Mu tsiku la lero tikhala tikuona za malo amene ndi owopsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndikukhulupirira kuti munamvapo zokuti alipo malo ena amene ndi owopsa. Nthawi zambiri munthu ukapitako zimakhala 50-50 kuti ukhonza kubwera wamoyo kapena ukhonza kubwera uli mtembo. Nthawi zina aliponso malo owopsa kuti kupita kumeneko ukhonza munthu kungosowa. Mu tsiku la lero ndikufuna tione top 10 ya malo owopsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Muli ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Koyamba tiyeni tione pa namba 10. Pa namba 10 pali Danakil Desert imene ili mdziko la Ethiopia. Malowa ndi oopsa kamba ka mpweya otentha umene uli ku dera limeneli, komanso kumachitika volcano pafupi pafupi, ndipo izi ndi zimene zimachititsa malowa kukhala amodzi mwa malo oopsa pa dziko lonse lapansi. Kwa amene ndi koyamba kumene kumva mawu kuti volcano, volcano ndi mchitidwe umene chilengedwe chimapezekano kuti pansi pa nthaka yathu imene tili pamatuluka ziphalaphala zootcha zimene zimapezekano kuti pansi paja, chifukwa kuti zilipo zochuluka, zaphulitsa nthaka ndikuyamba kukwera. Nthawi zambiri zima ziphalaphala izi zikauma zimakhala mwala wogwirana ndithu ngati phiri ndi zinthu zina zotero, koma pa nthawi imene ziphalaphalazi zikutuluka zimakhala zikutulusa fumbi kapena kuti ziphulusa zimene zimakhala zoopsa kwa anthu onse akuderalo, ndipo malo onse amene ziphalaphalazi zikuyenda zimakhala zikutentha ngati ndi anthu onse amapsa kufa, ndipo malowo amakhala okuti samakhalanso okhalika ngati mmene zinkakhalira kale. Pali Fraser Island mdziko la Australia. Awa ndi malo ena oopsa. Malowa ndi nyanja komanso ndi oopsa kamba kumapezeka nsomba zoopsa monga shaki, njoka za poison kwambiri komanso akangaude oopsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Nyengo ya kumalowa imasintha mosayembekezereka, ngakhalenso ena mwa mapiri akumalo kumeneko amakhonza kuyamba kungogwa okha. Pa namba 8 pali Mount Washington. Ili ndi phiri la mdziko la United States of America, ndipo ili ndi phiri loopsa kamba kuti nyengo yake imasintha mosayembekezereka. Imatha kutentha kwambiri, kukhalanso mphepo yozunguza kwambiri. Mphepo izi zimakhala zikuluzikulu komanso mvula zosayembekezereka, ndipo anthu okwana 160 ndi omwe akhala akufa mphiri limeneli. Pa namba 7 pali Naica Crystal Cave kumeneku ku Mexico. Awa ndi malo oopsa amene ali ndi mphanga imene imatulusa ziphalaphala ngati zija zimene zimatuluka kandulo akamayaka, ndipo izi zimachitika kamba kuti mphanga imeneyi ndiyotentha kwambiri, ndipo kutentha kwa mphanga imeneyi kumakhonza ndithu kufika pa 58 degrees Celsius. Pa namba 6 pali Madidi National Park kumeneko ku Bolivia. Awa ndi malo ena oopsa kamba ka nyama za poison zimene zimapezeka ku nkhalangoyi, komanso zomera zina zimene zili mu nkhalangoyi zimakhala za poison. Kuphatikiza pamenepo, kumalowa kumachitika zosakhala bwino zochuluka monga migodi yosavomerezeka, kuzembesa mankhwala olesedwa, komanso izi ndi zina mwa zinthu zimene zimapangisa malowa kukhala oopsa kwambiri. Munthu suloledwa kugwira zomera dera limeneli. Pa namba 5, koma tisanapitirire, bwanji ndipemphe kuti muchite subscribe. Pa namba 5 tili ndi The Valley of Death. Awa ndi malonso ena oopsa kwambiri amene amapezeka mdziko la Russia. Malo amenewa ndi oopsa kamba kakuti kumaphulika volcano, ndiponso utsi umene umatuluka pamenepa ukaphulika volcano umakhala ochuluka kwambiri, zimene zimapangisa nyama kufa, ndipo mpweya otchedwa carbon dioxide, hydrogen sulfide ndi ina mwa zimene zimapangisa kufa kwa nyama. Choncho malo awa ndi malo 5 oopsa Pa dziko lonse lapansi. Mwina siku lina muzapezekako mwangozi, kaya mwina muzakhala muli kumaloto, koma ngati azakuwuzeni kuti kumene mwafikako ndi ku Death Valley, kumeneko ndi mdziko la California ku USA, muzalire chifukwa malowa ndi oopsa kamba ka nyengo yake yovuta. Ndipo iwowa anapasidwa dzina la Death Valley potengera kuti gulu la pioneers linazasochera mzaka za ma 1849 kufika mchaka cha 1850, pamene amasaka njira zachidule zokafikira malo amene akukumbidwa golide ku California. Ndipo amodzi mwa anthu amene anapulumuka anayang'ana m'mbuyo ndi kuyankhula mawu okuti, "Goodbye, Death Valley." Ndi pamene malowa anatchedwa kuti Death Valley. Just imagine, anthu watu ndikwakuti anakakamira mu dera limeneli kwa chaka chonse cha mtunthu, akuyang'anayang'ana njira kuti atuluke koma osayiona. Pa namba 3 pali Lake Natron. Iyi ili mdziko la Tanzania. Malowa ndi oopsa kamba ka madzi ake amene ndi amchere ndipo amatha kuwononga khungu komanso maso. Nyama zina zikafika pa madzi apanyanja zimawuma. Izi zinayambisidwa ndi kuphulika kwa mapiri mu njira ija imene tayitchula kale koyambirira kuja kuti volcano eruption, kapena kuti kutuluka kwa ziphalaphala pa nthaka, zimene zimapangisa kuwundana kwa michere yosayenerera kuwundana pa nyanjayi, ndipo zimawononga madzi. Koma nsomba ndi nyama zina zimakhalabe m'malowa ndipo zinazolowera. Pa namba 2 pali the Bermuda Triangle, imene ndi malo amodzi otchuka kwambiri pa dziko lino. Tikawerengetsa bwino kwambiri, ndikhulupira kuti malowa munamva. Bermuda Triangle, awa ndi malo amene amapezeka pa nyanja ya Atlantic ija, nyanja imene ili pakati pa kumpoto kwa Africa komanso Europe ndi America, Atlantic. Malo awa ndi oopsa kwambiri, makamaka pakhala pakusowa sitima zapamadzi, komanso ngakhale ndege zakhala zikusowa mopanda kufotokoza kuti kodi ndegezi zasowa motani, motero kuti miyoyo ya anthu ochuluka, masauzande masauzande a anthu, anathera pamalo amenewa otchedwa kuti Bermuda Triangle. Chimene chimachitisa malowa kuopsa ndi chakuti sitima imakhonza kuti ikuyenda bwinobwino kuchokera uku, sikuonesa vuto na lililonse, anthu kuntunda akuyisatira bwinobwino kuti sitimayi ikuyenda bwinobwino, kenaka imangosowa basi, osaonekanso kuti ili kuti, inalowera kuti, chinachitisa ndi chani. Malo amenewa ndi Bermuda Triangle. Pa namba 1, mukazakhala siku lina kuti mukugona ndipo kumalotoko wina ndikuzakuwuzani kuti takulandirani kuno ku Snake Island, limene ndi dziko la Britain, olo okuwuzaniyo atakhala kuti wanyamula ma pounds kapena ma euros, koma akukuwuzani kuti muli pa Snake Island, muzalire, chifukwa chokuti awa ndi malo amene ndi otchuka kwambiri ndi njoka zikuluzikulu komanso zaululu. Njoka za malo awa zimatengedwa kukhala za poison ochuluka kwambiri. Pamene munthu walumidwa ndi njokazi, kupulumuka kumakhala kokayikitsa, nthawi zambiri supulumukanso nkomwe. Njokazi ziliko zoposa 4000 pa chilumba chimenechi. Now just imagine, pa chithunzichi zikuchita kuonekeratu kuti chilumbachi sikuti ndi chachikulu kwambiri, komano njoka zimene zinakwanisa kuwerengedwa pamalowa ndi njoka zokwana 4000. Ndikukhulupirira kuti ngakhale kumaloto mukhonza kulira ndithu kuti si malo amene mmayembekezera. Musiku alero takuwuzani za malo oopsa okwana 10 amene amapezeka pa dziko lonse lapansi. Ndi malo ati amene mumawadziwa ndi kale ngakhale munali musaonaonere video? Ilolani tidziwe ma comment section below. Apa mwamva za malo oopsa okwana 10. Nanga bwanji nditakuwuzani kuti palinso top 10 ya maiko amene ndi amphamvu pa dziko lonse lapansi? Takaoneni video imeneyo. Isamavita, tikaonana kumweko.